fishing ito idol. Siguradong dalawa. Malalaki ito idol. Kaya ingat-ingat lang dahil maalon. Medyo maalon. Ayan idol oh. Ayan una idol oh. Laki. Ay, malaki na idol. Yun ang una idol. Ito yung pandalawa. Thank you. Pasakin natin isa. Ito yung pandalawa idol. Malaki rin ito idol. Sigurado idol. Yun na. Ikaw na. Dahil maalo na idol. Hangin. Mag-asawa ito idol. Kiling-kilingon ka idol. Yan ang isa idol. Malaki rin idol. Malaki rin. Tandaan lang. Makawala pa. Yay! Idol. Malaban. Malaki kasi idol. Sana di makawala. Tama idol. Laki idol. Wow. Ang dalawa. Thank you. Thank you Lord.